Arkası yarın. Şöminedeki Mezar 3. Bölüm. Yapım ve yönetim Mehmet Köseoğlu. Senaryo Ali Kalender. Seslendirme yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt ve montaj Engin Karagöz. Burhan ve karısı Suzan emekli polistir. Burhan, karısıyla birlikte uzun zamandır huzurevinde yatan halasını ziyarete gider. Burada kalan ilginç tiplerden biri olan Hacer Demir adındaki yaşlı kadın, Suzan'a şöminenin arkasında ölü bir çocuğun bulunduğunu söyler. Aradan aylar geçer. Bir gün huzurevinden Burhan'ı ararlar. Müdire hanım halasının öldüğünü söyler. Müdire hanım Burhan'a yaşlı kadının tek mirasçısı olduğu için ondan kalan eşyaları isterse alabileceğini söyler. Suzan haladan kalan eşyalara bakarken birden kırlar arasında çekilmiş bir villanın fotoğrafı ilgisini çeker. Bu fotoğraf yaşlı kadına Hacer Hanım tarafından verilmiştir. Hacer Hanım'dan bu resim için izin almak isterse de onun akrabaları tarafından huzurevinden alındığını söyler. Suzan ise Hacer Hanım'ı bulup halasına verdiği tablo için izin almaya karar verir. Bu işte bir gariplik var diyorum sana Burhan Bey. Bence hiçbir gariplik yok hayatım. Sen bu konuda kendini şartlandırdın. O yaşlı kadın halama verdiği fotoğrafı çoktan unutmuştur bile. Eğer aklına gelip de isterse önce huzurevini arayacaktır. Onlar da fotoğrafın bizde olduğunu söylerler. İsterlerse veririz. Hayır Burhan Bey. Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer kimi arıyorsun? Avukat Yıldırım Seren'i. O da kim? Ne çabuk unuttun, Hacer Hanım'ın akrabası. Feride Hanım Almanya'dayken onun işlerine bakan avukat. Ha evet. Onu neden arıyorsun? Bir dakika. Alo. Avukat Yıldırım Seren Bey'le görüşmek istiyordum. Yok demek. Tabii yardımcısıyla da konuşabilirim. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Asla. Bir şey kafama takıldı mı sonuna kadar gitmem lazım. Alo. Rahatsız ettim. Ben huzurevine yatırılan Hacer Demir'le ilgili arıyorum. Biliyorum kendi şimdi orada değil. Onun akrabası Feride Hanım'ın işlerine avukatlık büronuz baktığı için arıyorum sizi. Evet. Hacer Hanım'a bir mektup yazacağım da. Onu huzurevinden alıp götüren akrabası Feride Gülbahar'ın adresini sizden öğrenebilirim diye düşünmüştüm. Ya, demek sizde adresi yok. Peki, teşekkür ederim. Ne oldu? Adresi yokmuş ya da vermek istemediler. Her neyse, öyle ya da böyle. Artık vazgeç bu işten Suzancığım. Alt tarafı bir fotoğraf. Bu kadar vicdan muhasebesi yapma. Yine de canım sıkılıyor. Madem bu fotoğraf bu kadar çok canını sıkıyor, götürüp huzurevine geri verelim. İstemiyoruz diyelim. Sonra da bu işi unutalım gitsin. Anlamıyorsun. Mesele fotoğraf değil ki Burhan. Ya ne? 60 küsur yaşından sonra punkçılara özenip kalp krizinden ölen kadın mı? Yoksa akrabalarının Hacer Hanım'ı alıp götürmesi mi? Huzurevi müdüresini duydum. Kadıncağızı alıp götürmüşler. Bu bir kaybolma olayı değil. Sen öyle san. Hacer Hanım ortadan kayboldu. Bak, adresi yok, telefonu yok, yerini bilen yok. Bence bu planlanmış bir ortadan kaybolma olayı. Emekli olduktan sonra eskisinden daha koşkucu bir kadın olup çıktın hayatım. Polislik yaptığın günlere dön Burhan Bey. Olayı o gözle düşün biraz da. Diyelim ki biri bir suç işledi. Sonra da bunun örtbas edilmesini istedi. Ama düşündükleri gibi olmadı. Suçu biri ya gördü ya da duydu. Bu suçu gören ya da duyan kişinin Hacer Hanım olduğunu mu söylemek istiyorsun? Evet de öyle. Hacer Hanım çok konuşan bir kadın. Gördüklerini ya da duyduklarını önüne gelene söylemeye başladıysa bu durumda suç işleyenin ne yapması gerekiyor söyle bakalım. Ne bileyim, zehirleyebilir ya da bir silahla öldürebilir. Hayır. Böyle yaptığı takdirde polisin kendini yakalayacağını bilir. Ama yaşlı, çenesi düşük bir akrabayı susturmanın daha tehlikesiz yolları da vardır. Bunlardan biri de huzurevine yatırmak. Çünkü orada ne konuşursa konuşsun, hatta gerçek bir cinayeti gördüğünü söylesin, ona kimse inanmayacak, hayal gördüğünü zannedecek. Bak sevgilim, komplo teorin güzel. Yazdığın senaryoyla kadını huzurevine yatırttın. Peki
Suçlular neden huzurevinden geri aldılar? Kim bilir, belki de Hacer Hanım daha başka şeyler de hatırlamaya başladı. Ya da çocuğu öldüreni hatırladı. Bunun gibi bir şey işte. Kısacası Hacer Hanım katil ya da katiller için tehlike olmaya başladı. Katil diyorsun, katiller diyorsun. Acaba gerçekten böyle bir cinayet var mı bakalım? Yaşlı, bunak bir kadının doğru dürüst hatırlayamadığı şeylere kafanı takarak hükümler veriyorsun. Başka bir şey daha var hayatım. Neymiş o? O fotoğraftaki villa. Villa mı? Nesi var o villanın? Manzaraya meraklı birinin çektiği bir fotoğraf işte. Bak, ben o villayı daha önce bir yerlerde gördüm. Ama nerede gördüğümü bir türlü çıkaramıyorum. Seni anlayamıyorum artık Suzan. Madem içindeki polislik merakın ölmemişti, neden emekli oldun söyler misin? Çünkü sen emekli olmuştun. Canım, ben olduysam mecbur kaldığım için oldun. Bir çatışma sırasında ayağımdan sakat kalmasaydım olmazdım herhalde. Ben de bacağı sakat kocamı evde yalnız bırakmamak için emekli oldum. Suç mu işledim yani? Hayır ama onca yıl heyecan, gerilim içinde geçen hayatımızın ikinci baharını daha sakin yaşayacağımızı düşünüyordum. Bir evimiz ve bir arabamız var. Çocuklarımız da evlendi. Bol bol seyahat edebiliriz artık. Tamam hayatım. Ne zaman başlıyor bu seyahat, söyle bakalım. Bu haftayı atlatalım. Önümüzdeki hafta istediğin yere gidebiliriz. Bu hafta ne işimiz var ki? Ankara'da bizim Emekli Polisler Derneği'nin genel kurulu var. Unuttun mu yoksa? Sen de geleceksin herhalde. Hayır, gelmeyeceğim. Sebebine gelince derneğe gelenlerin hepsi erkek. Geçen seneki kongrede benimle birlikte sadece 3 bayan polis emeklisi vardı. Benim Ankara'daki işim 2-3 gün sürebilir. Burada tek başına canın sıkılmaz mı? Neden sıkılsın? Yapacak bir şeyler bulurum ben. Suzan! Suzan hayatım, beni duymuyor musun? Bana mı seslendin tatlım? Kusura bakma, fotoğrafa bakıyordum. Yine mi o fotoğraf? Şu villa, onu daha önce gördüğüme eminim Burhan, ama nerede gördüm? Bir hatırlayabilsem. Buldum, hatırladım Burhan. Hatırladın mı? Geçen sene seninle Tekirdağ'a giderken gördüm bu villayı. Tekirdağ'a giderken? Evet. Tekirdağ'a yazlık bakmaya gidiyorduk, hatırladın mı? Giderken yol tamiratı yüzünden trafik yavaşlamıştı. Çok yavaş gidiyorduk. Ben de yol üstündeki evlere bakıyordum. İşte o zaman o villa gözüme çarpmıştı. İçimden keşke böyle bir yerde yaşıyor olsaydık diye geçirmiştim. Hatırladım. Madem villayı hatırladın, o zaman mesele kalmamıştır herhalde. Tersine daha da büyüdü hayatım. Anlamadım. Bu fotoğrafın Hacer Hanım'dan işine bir. İkincisi, Hacer Hanım bu fotoğrafı neden Hatice halana verdi? Üçüncüsü, Hacer Hanım o fotoğrafı verirken bir şeye bir dikkat çekmek istiyordu. İşte tipik bir polis şüpheciliği. Hanım, az önce mesleğimizi unutup ikinci baharımızı yaşamaktan, seyahat etmekten söz etmiyor muyduk? Tamam, villanın Tekirdağ yolunda olduğunu hatırladım. Ama tam olarak neredeydi onu hatırlayamıyorum. Bunu hatırlamam gerekiyor. Bunu öğrenmenin tek yolu arabayla yola çıkıp devamlı sağa bakarak Tekirdağ'a gitmek. Umarım böyle bir şey yapmayı düşünmüyorsundur. Elbette. Yok canım. Bunu da nereden çıkardın? Sen Ankara'da genel kuruldayken dönüşünü evde beklerim canım, tamam mı? Ben çıkıyorum Nergis Hanım. Valizinizi de almışsınız. Uzak bir yere mi gidiyorsunuz yoksa? Evet, 1-2 günlüğüne Tekirdağ'a gidiyorum. Burhan Bey de Ankara'ya gitti. O zaman boşuna yemek yapmayayım. Yapma tabii, ben gelmeden önce seni ararım, o zaman yaparsın. Peki efendim. Az kalsın unutuyordum, şu kahverengi çantayı al, beğenirsen kullanırsın. Kimin çantası bu? Kocamın rahmetli halasının. İşine yararsa kullan işte. Teşekkür ederim. Ev sana emanet, hadi hoşça kal. Tekirdağ, az bir yolum kaldı ama hala o fotoğraftaki villayı göremedim. Acaba farkında olmadan geçtim mi? Ayrıca villayı bulsam da bu ne işime yarayacak ki? Mutlaka evde birileri oturuyordur. Kapıyı çalıp da ne diyeceğim ben? Buraya Hacer Hanım'ı aramaya geldim, öyle mi diyeceğim? Artık bir bahane buluruz. Ama önce villayı bulmam gerekiyor. İşte orası, villayı gördüm. Evet, fotoğraftaki villa bu. Bütün haşmetiyle yukarıda. Oraya nasıl gideceğim peki?
İşte az ileride bir tabela var. Ne yazıyor bakalım? Karaçalı köyü. Demek köşke Karaçalı köyüne giden yoldan gidiliyor. Tamam, yan yola girersem oraya ulaşırım. Evet, işte burası villa. Ama hiç de yoldan göründüğü gibi değil. Köyle villa arasında en az 5 dakika mesafe var. Ne kadar güzel bir yer burası. Yeşillikler içinde. Villa oldukça eskimiş ama yine de çok görkemli. Acaba sahibi kim? Allah Allah, villa sanki terk edilmiş gibi. Hiçbir hayat belirtisi yok burada. Hayır. Pencereleri açık, birileri yaşıyor burada. Evet, işte bir kadın bahçeyi süpürüyor. Bu çok iyi. Kadın kadına sohbet ederim. Çünkü bahçe kapısına ulaşmam lazım. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Birini mi arıyordunuz? Tekirdağ'a gidiyordum. Yolda burayı görünce bayıldım. Ayrıca villada çok hoşuma gitti. Eskiden çok daha güzeldi. Ama şimdi bakımsızlıktan perili köşke döndü. Bahçeye buyurmaz mısınız? Teşekkür ederim. Sizi görünce yolunuzu kaybettiğinizi sandım. Burası köyden uzaktır. Pek kimse gelmez de. Fotoğrafçı mısınız, ressam mısınız? Yo, hayır. Neden sordun? Bazen buraya onlar gelir. Kimisi resim çeker, kimisi manzarayı çizer. Sizi de onlardan biri sandım. Doğrusu burası da tam fotoğrafçılara, ressamlara göre bir yer. Villa sizi bayağı etkilemiş. İçeri girmek ister misiniz? Yo, yani size zahmet vermek istemem. Belki işiniz vardır. Ne işim olacak ki? Buyurun lütfen. Çok güzel. Aslında villanın tamamı bize ait değil. Biz sadece bu tarafında oturuyoruz. Öyle mi? Ben bir tek kişiye ait olduğunu düşünmüştüm. Eskiden öyleymiş. Sahibi sonradan araya bir bölme duvar çekerek ön tarafla arka tarafı birbirinden ayırmış. Siz uzun zamandan beri mi burada oturuyorsunuz? Epey oldu. Kocam emekli olduktan sonra kırlar arasında insanlardan uzak, sessiz sakin bir yer arıyorduk. Tesadüfen gördük burayı. Ama burada bizden başka yaşayan yok. Bir çay içer misiniz? Olur ama size zahmet vereceğim. Ne zahmetti canım. Su zaten sıcaktı. Şimdi demlerim. Kemal! Ne var? Çayı demliyorum. Birazdan gel. Olur. İşim bittikten sonra gelirim. Az önce seslendiğiniz Kemal Efendi kocanız mı? Evet. Bahçede gül dikiyor. Benim adım da Zerrin. Benim de Suzan. Sahibi villayı neden bölmüş biliyor musunuz? Hayır ama herhalde çok büyük olduğu için bölmüş olmalı. Biz taşınmadan önce yapmış bunu. Köşkün öbür tarafında kim oturuyor? Şu anda kimse oturmuyor, boş. Buyurun çayınızı. Teşekkür ederim. Köşkün diğer bölümü yıllardır boş duruyor. Sahibini sorsanız onun bile kim olduğunu bilmiyorum. Sahibini hiç görmediniz yani. İlk taşındığımız yıllarda sahibi hafta sonları köşke genç bir hanımla gelirdi. Kadının şarkıcı olduğu söylenirdi. Ama doğru dürüst hiç görmedik. Neden? Köşke gece yarısından sonra gelir, pazar gecesi de geç vakit giderdi. Bu yüzden ne kendisini gördük ne de tanışabildik. Desenize bayağı esrarengiz bir kadınmış. Doğru, öyle de denebilir. Peki adını biliyor musunuz? Vallahi o zaman biliyordum ama aradan çok uzun yıllar geçti. Kadının adı Süreyya mı, Freya mı, öyle bir şeydi galiba. Demek ki balkonda, bahçede hiç görmediniz, sesini duymadınız. Doğru anladım değil mi? Bu duvarlar ince. Zaman zaman sesleri bize gelirdi. Bazen kavga ettiklerini duyardım. Belki de villanın sahibi evliydi. O şarkıcı kadını hafta sonları buraya birlikte olmak için getirirdi. Olamaz mı bu?
Olabilir. Böyle gece yarıları gelip giden, kendini kimseye göstermeyen kadınların sağlam pabuç oldukları söylenemez. Evet, haklısınız. Villanın sahibi yıllardır buraya gelmediğine göre belki de o şarkıcı kadını öldürüp bahçeye gömmüş de olabilir. Sahi mi? Gerçekten böyle bir şey olmuş olabilir mi? Korkmayın, ben sadece bir tahmin yaptım. Evet, gülleri diktim, ağaçların diplerini de kazdım. Gel, çayın hazır. Bu kadın da kim? Suzan Hanım. Ana yoldan geçerken hem villayı hem de çevresini pek beğenmiş. Görmek için geldi. Ya, iyi. Demek burayı beğendiniz. Evet, çok beğendim. Kocam bahçe işlerinden çok hoşlanır. Evet, ben bahçeden çok hoşlanırım. Neyse, ben artık gideyim. Gösterdiğiniz misafirperverliğe çok teşekkür ederim. Yo. Gitmek yok. Madem buraya geldiniz, size bahçeyi gezdireyim. Gezseniz iyi olur Suzan Hanım. Gezmezseniz sinirlenir. Nasıl yani? Biraz sinir hastası da, anlıyorsunuz değil mi? Evet, tamam, peki gezeceğim. Gelin, tamam, gezelim. Gelin benimle. Ama dikkat edin ha, sakın üzerlerine basmayın. Çiçekleri ezeni ben de ezerim. Şu çiçekler ne kadar güzel değil mi? Evet, rengarenk. Çünkü onları değişik çiçeklerden dal kopartarak aşıladım. Mesela şu kırmızı beyaz gülü görüyor musun? Evet, harika bir görüntüsü var. Onlar çok da güzel kokarlar. Beyaz gülün dalından kopartıp kırmızı gülün gövdesine aşılamıştım onu. Şimdi aynı dalda hem kırmızı hem beyaz gül açıyor. Burası çok güzel de köşkün ön bahçesi çok bakımsız. Orayla ilgilenmiyorsunuz galiba. Bana ne? Ön tarafın sahibi başkası. Gelsin kendisi düzenlesin. Karınız bana yıllardır oranın boş olduğunu söyledi. Sahibi gelmediğine göre kiralık mıdır, satılık mıdır? Bir şeyler biliyor musun? Bilmiyorum. Satsa ya da kiraya verseydi ilan asardı. Doğru. Çok güzel bir yer burası. Siz ev mi arıyorsunuz? Evet, kocam yeni emekli oldu. Hep böyle ıssız, sakin, yeşillikler içinde oturmak isterdik. Ne güzel, iyi ya. Burası da öyle bir yer işte. Gidip emlakçıyla konuşun. Emlakçının yeri köyde mi? Hayır. Ana caddeden köy yoluna girmeden önce bir benzinci var. Emlakçının bürosu orada. Tamam, en iyisi onlarla bir konuşayım ben. Bahçeyi gezdirdiğiniz için teşekkür ederim Kemal Efendi. Gitmeden önce eşinize de bir Allah'a ısmarladık derim. Zerrin Hanım. Ne o, gidiyor musunuz? Evet, konukseverliğiniz için teşekkür ederim size. Kalsaydınız da bir şeyler yeseydim. Çok isterdim ama hava kararmadan önce evde olmam gerekiyor. Karanlıkta araba kullanmakta güçlük çekiyorum. Nasıl isterseniz. Bu ne? Kuş olmalı. Hayır, kuş değil. Yani sanki bana çocuk sesi gibi geldi. Kuş sesi bu. Villanın diğer bölümdeki şöminenin bacasından içeri girmiş olmalı. Sık sık olur bu. Nedense kuşlar bacaya yuva kurmaya bayılır. Yani köşkün öteki tarafındaki şöminenin bacasına mı yuva kuruyorlar? Evet. Ah canım. Ne de acı acı bağırıyor. Kurtaramaz mıyız onları? Ne oldu? Villanın öbür bacasından bir kuş düştü. Dinle. Sesini duyuyor musun? Evet, duyuyorum. Bir şey yapıp o kuşu kurtaramaz mısınız Kemal Efendi? O kadar istiyorsanız yapabiliriz tabii. Gelin benimle. İyi ama öbür tarafa nasıl gireceksiniz? Kapıdan gireceğiz. İyi de o tarafın anahtarı yok ki bizde Kemal Efendi. Gelin. Bendeki anahtarlardan birisi o kilide uyuyor. Nereden biliyorsun uyduğunu? Denedin mi yoksa? Yıllar önce bir kere su sesi gelmişti kulağıma. Evi su basıp da üzerimize akmasın diye kapıyı açmak zorunda kaldım. Bu anahtarlardan birini soktum. Açılmıştı. Şöminedeki Mezar adlı oyunun 3. bölümünü dinlediniz. 4. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.